Hello, sopite ho, nadam jing u hinam? Gal le tol lai hijongle Pathen lungset in kei jong kadam jingin. Amasan gam le nam a dia mollim so ho le volunteer ho, nam sepai ho jouse kajana kahin pen. Aninan, gam le nam a dia mollim saten adalhah insung mite jouse, keiman jong kalunghempina le kalainatna kahin phongin, Pathen in lungmonna lhamonna nape jing tauhen ti hi itaonau thupi pen hintin. Amaho jouse thisan jal a chungmangpan selung ahin hei thema, jalen kolni eipui lhung diu hi ikinepnau ahin. Gal le tol lai lunggim lungkhamna a kon chomkhat beh kicholnau ahithei ding le tia thusim hi hung kisei ahin, hijeh chun apatna pat achaina gei neina ngaipeh diuvin kahin temin, tun thusim langa ana lut taute. Kei jong thinglhanga hung seilen kahin. Kakho kom uva chun town neo khat umin, hiche town sunga chun government school khat umin, hiche school a chun kei jong ahamhamin 12 kahin chai tan ahi. Aban sim be ding kati le gampam a chelou apoimo tah jeh a chun, kanu le kapan sum le pai hol thei dandan in ahol lhonin, gampam a din kakigo tan ahi. Inchena mi vum mi val a nei akihilou vangin, akhamkhamin koima otcha louvin kahing un ahi. Phat le nikho achalin kei jong kathemjilna ding jonin kakalsong doh tan ahi. Kalhun a chun ken jong gehna ding hotel kakiholin, kalel val jeh chun hiche hotel a chun kageh tan ahi. Ajingin umna ding rent house kahin hol pan tan ahile, ahah lheh jengin, kamu nana jongle ka budget in atoh lou jeh in, aman bai khat aum dem tin kahin hol holin ahile, vangphat umtah in tang a kon kilometer 2 ham kigamla mun khat in umna thei in chu kahin mu tan ahi. In chu kaven ahile alen lheh in, aman toh te ding chun anom lheh jengin ahi. Kei jong aneipa toh chun kakihouvin, hiche laiya um ding chun kakigel lha tan ahi. Vangphat umtah in kaumgotna in toh chun kakaigotna college mun chu kigamla beh lou kenga galhun jeng thei ahijeh chun kei dingin jong anom lheh jengin ahi. Amun chu athip chehcheh in, in li in nga ham kigamla tahtah in aumin mun chu anom lheh jengin ahi. Ken jong bazar a angaicha ding thil ho chu kakila in, kalel val jeh chun hiche jan chun nomtah in kakicholdo tan ahi. Ajinga college a chun kache in admission kaga kibol in, angaicha ding thil ho kaga kisuhtup tan ahi. Inneipu jong ateh lheh tan, 60, 70 ho hile akilom in, ateh vangin afel in, pha jong apha in, kei jong kithopina thei chan a eikithopi in, ama tabang mipha in a kaga um khah chu vangpha kakisa lheh in ahi. Phat le nikho achalin college jong kahung kai pan tan, kakai patna ahah vang chun mi toh kahung kihet soso phat in college kai jong anom chom lheh jengin ahi. Phat le nikho ache che in hiche laiya kahung um kal chu lhakhat ahung lhing tan ahi. Jan ahung hi phat in ken jong bu le me ho kakineh doh in, kaneh jou jouvin lekha chomkhat kaven, kavet jou jouvin phone kavet pumin kalupna chun kakijam tan ahile, kahet lou kah in kana imu lhu tan ahi. Jan khangkim lang chun ol ol in kot chu ahung kihong tan ahi. Kot langa kon a chun hui vot jin jen in ahung nung tan ahile, hui vot val jeh chun kei jong kahung khang tan ahi. Chuin kei jong kakithoudoh in, ka phone flash chu kadeh in, ka imut so val jeh a kot kakikha hai ahi chu kahen, kot chu kaga kha tan ahi. Kot kakha jou phat in ka imut so val jeh chun lupna chunga kakaldoh in, imut ding kati le chipet tah chun kalu chunga chun tui ahung valhan, kaban teni chu thil vot lheh lhuh khat in ahin tong khan ahile, avot val jeh chun kati ahomdoh jengin ahi. Ken jong ipi ham katin kadah in kaven ahile, kalu chunga ceiling fan a numei mi khat, atahsa mon dehduh pum le amit amai dang dehduh pum a, sam kai dehduh a ana kikhai lih a, akeng tenin kaban alang tutu a, ahin chot khah chet chu kamu tan ahile kati ija val in kapeng tan ahi. Chupet tah chun kei jong kalupna a konin kahung peng khangin, fan chu kave loi in ahile ol ol in ana chat in ahi. Kot langa kon chun hui vot jen jen in ahung nungin kot lang chu kavet kit le, kot chu khalou a um chu kahin mu tan ahi. Kei jong kathoudoh loi in kot chu kaga kha in, kot kikha lou jeh a fan chu hui in amut ling ahi ding chu kahen. Kei jong ka imut so val jeh in kamang hinte katin, gel thupi louvin ka imu kit tan ahi. Jingkho ahung vah in kei jong kakithoudoh in kamit kamai kakisuh theng in, jana kathilto chu kamang ham katah ham kagel in, kot chu kakha ham kakha lou ham jong kahethei tapon ahi. Achaichainan, kamang hinte katin bu le me kakihondoh in, kahon min phat in kanen, college a dingin kakigo in kipah tah in college lama kakalsong doh tan ahi. College kahung kikhen phat un ken jong bol ding ding kakibol doh in jan ahi phat in an kakineh doh tan ahi. Kaneh jou phat in lekha chomkhat kaven, kahet pet pet in ijo teng le kot chu kikhah hai kit gen inte katin, kot chu kaga kam in lekha aban kave kit tan ahi. Lekha kavet khop phat in ka phone a video ho chu kave le le in ahile, phat chomkhat kavet jouvin ka imut ahung soh tan, pung kavet le pung 11 ana val phat in chun phone chu kakoi doh in ka imu tan ahi. Ka imut jou jan khangkim lang chun polanga numei mi khat lhase tah a akah gin chu kahin jan, hitah chun kei jong kahung king khang in, kangai in tutah a hoilang koi numei kap kap ham katin, kangai ngai in ahile hitia kangai jing lai a chun, lhase tah a akah pum pum a, ol ol a kot lam jon a ahung phei gin chu kahin ja tan ahi. Ol ol in ahung phei in kot kom ahin pha a chun, akingah in akah gin jong athip tan ahi. Thodoh a gavet ding kati le ka imut so val jeh chun thodoh talouvin, koi ni ham tin kaga sam in ahile hiche pet tah chun kot chu ahung kikiuvin ken jong kalupna a konin koi ni ham tin kaga sam in ahile, hiche pet tah chun kot chu achamcham a ol ol in kot chu ahung kihong tan ahi. Ken jong lungdong tah in kot lang chu kave loi in ahile, kidang tah in kot lang a chun koima ana um pon ahi. Hinlah kot langa kon a chun huilhi vot jin jen in room sunga chun ahung nunglut in ahi. Kei jong thodoh a vet ding kati le, kakhut chu khut chom vot lheh lhuh khat in ahin tuh chu kaking val in kave loi chel in ahile, amit amai tel deh duh pum le mon deh duh pum a kakhut atuh a, melse tah a numei mi khat in eina vet vet chu kahin mu tan ahi. Hitah chun kei jong kati ija val in kapeng in ahile, ka imutna a konin kahung peng khang in kot lang kave loi in ahile, gangchel a mi khat kotna kon apotdoh loi chel tabang chun kamu pel jap in ahi. Kot chu phatetah in kave in ahile, akikam ahi chu kahin he tan ahi. Kajan mang hinte katin, ka imut so val jeh a mu lou ding ding kamu hinte katin, ka imu kit tan ahi. Jingkah ahi phat in kahung thoudoh in kamit kamai kakisutheng in ahi ahile, kakhutna tinnung kigol chu kahin mudoh tan ahi. Hitah chun jana kathilmu ho chu kahin geldoh in, kamang ham katah ham kamah leuvin ahi. Ahinlah kamang hinte katin, kamang set jeh a kakihei lele na kakihet koh khat toh hinte katin, gel thupi louvin, bu le me ho kakihondoh in kahon min jouvin, kakineh in college lang kajon tan ahi. College a kache vang chun kei jong kalung anom thei pon. Kaloipa koma chun kasei in ahile kaloipan jong, namang khat toh hinte atin, chuin ken jong aban kasei be tapon ahi. Kaloipan jong agel gel le nommo asah hintin, golpa, college project jong bol ding um in, changa bol thei ahilou jeh in tujan nakoma hung geh ing kating, bolkhom nate atin, chuin ken jong, apha jenge golpa katin, college akikhen phat in, in langa din kahung hon tan ahi. Kahung lhun hon phat in, kihoulim toh gom in bu le me ho kakihon lhonin, kahon min lhon phatnin, kakinehdoh lhonin, kaneh jou jou lhonin, college project chu boldoh hite kakiti lhonin, kabol lhonin, kabol jou lhon phatnin, phone a game kakichem lhon tan ahi. Phone a game kakichem lhon chu anom valin, phat che lam kaneh pha lhon pon, pung chu agei sang lang ahi phatnin keini jong kakichol lhon tan ahi. Hitia nomtah a kaimut jing lai chun kot chu ahung kihongin ken jong kaloipa juntha khat toh che ahin te katin donse louvin kaumin ahile, chipet tah chun kalupna chung lhon a mi khat ahung kaldoh bang chun kahen ahi. Ken jong kaloipa kahisah in, kamit kasin puma chun kamai lele in ahile, katohkha chu mithi vot in avot jingin ahi. Chuin kalung adongin, golpa, iti nahim? Ale, nadammo khat toh ham katile, ka-op chunga chun mi khat ahung dindoh bangin kahen. Kaloipa kahisah in paomo sasan, golpa, ipi nabol ham, angol thim a nahim katin, kamit chu kahah in kave tan ahile, kaloipa hitalouva numei mi khat, asam kai dehduh puma, atahsa mon dehduh a, angonga khao aki-o a, akhao mong lang kamaiya akailhah chu kamu phatnin, katija valin kapeng tan ahile ka-o asohdoh tapon ahi. Kei jong kahailel jeh chun kakitomin ahile, iti kakitom vanga chun akanna tapon ahi. Hitia kakitom jing lai chun kaloipan katahsa atu a, golpa, golpa tia eina lolo a, eikou kou gin chu kahin jan. Anahna in kalupna a konin kahung haidoh hamhamin, kahung kithoudoh hamhamin ahi. Kahailel val jeh chun kakhu khu jeng tan ahi. Chuin kaloipan eihin dongin, golpa, iti nahim eihin tin ken jong, ima hihe golpa, kamangse ahi bouve katile kaloipa jong ahai nemdomin, kei chu la kati ejamanin atin, keini jong imu dingin kakilhim kit lhonin, imut dinga kakilhim vanga chun kathilto ho jeh chun ka imu lhi thei mong mong pon, hiti chun kahah khovah tan ahi. Jingkho ahung vah phatnin keini jong kakithoudoh lhonin, kakisutheng lhonin, kaloipa jong in langa din akile tan ahi. Ken jong an kakinehdoh in, kaneh jou jouvin, kakingaito to in ahile, thil khat aboi aume ti kahet phatnin college lang che talouvin, in neipu kimupi dingin a in lang chu kajon tan ahile, a in u kagalhunin, ama jong kin khat a ana potdoh in ahi. Ken jong call kabol in ahile, ahin pick in, network ahoilou jeh in ahin pick nana vangin dei bangin kakihou thei lhon pon ahi. Chuin aman jong, jing teng in kahung kile tengle phatah in kihou tate atin, akoi paipai tan ahi. Kei jong hiche in a nidan khat jeng jong ga um kit ding chu kagel le kadat thei pon. Tutua kichon jeng ding jong kasum neilou toh, in jong umna ding aumlou ding kahet jeh in, kanop le kadabit ma hiche lai in a ka um teitei ding chu kahe tan ahi. Kei jong in langa kahung kile in, jan ahi ding chu kakingaise lheh in, kamang ham katah ham kholchet ding katin. Alangkhat a thilha lhagao kiti ho hi tahsan lou mi kahi jeh chun, tuni chana kathilto ho jong hi kamang dan in kagel in ahi. Phat le nikho achal in, kho ahung thim in, ken jong bu kakinehdoh in, kalupna chunga chun kaneh jou phatnin imu louvin game kakichem tan ahi. Hitia kakichep jing lai a chun jan pung 1 don ahin, photlot louvin van ahung gingin kol ahung pheh in, hut khat in light jouse chu ahung thi tan ahi. Chuin ken jong ka phone flash chu kavah in, candle ho chu kadeh in, kot panga switch box umna lang chu kajon in, light chu ipi ti ham tin kaga khol tan ahi. Light chu iti kakhol vangin ase lai kakholdoh pon. Hitia kakhol jing lai chun room sunga chun hui ahung nungin, chipet tah chun thikam melse tah in ahung namse in, hui chun candle kideh ho jouse chu amut lih gam tan ahi. Ken jong candle ho chu det phat ding katia, kalupna lang chu kajot le, kalupna chunga numei mi khat, einungngatna samkai dehduh puma atouva aka chu kahin mu tan ahi. Hitah chun kei jong chatbe talouvin, kading thimin kave in, kamitlha ham katin kamit chu kanoi in phatah a kavet le, tahmel ahi chu kahe tan ahi. Chuin kei jong kati jan polanga jam ding kati le, kolphet toh, vangin gimnei toh, gohat toh ahile, kati ajan chat louvin kading thim beh tan ahi. Chuin numeinu chu ahung dingdoh in, kol aphet chan in kei lama ahung naitul, ahung naitul tul jengin, kei jong kati aja val in salam in eithat in kachat thei tapon ahi. Katijat val jeh in kalu a abom ti aphan, kei nop le da thu umlouvin, hiche numeinu chu kakoma ahung lhun ding chu kangah tho tan ahi. Chupet tah chun, van nasatah in agingin, kol nasatah in ahung pheh in ahile, photlot louvin numeinu chu amai tel deh duh pum le atahsa mon deh duh puma kamasanga ahung din chu kakingval in kalhu den tan ahi. Kho ahung vah in jingkah ahung hitan ahile, kidang tah in kalupna chunga kana imu in ahi. Kei jong aganna thei pen in kakigo in, in neite in lang kajon tan ahile, tehsepu jong chu ana touvin ken jong, He pu, kasei nom khat ume katile tehsepun jong, Tupa, hung touvin, tu jingkah matah a ipi bep seu nasei nom ham? Cha jong don hitin, theinom in ol ol in kihoulim nate, atin kei jong katou lha tan ahi. Chuin tehsepun jong a inkote koma cha ahin sem diuvin aseiyin, ken jong kathilto ho jouse chu kaseipeh tan ahi. Kasei chai chai in numei mi khat in cha ahin domin, tehsepun jong cha chu kila in atin, numeinun jong hin he o cha atin, ken jong numeinu chu kave in ahile, ahoi lheh in kakila in kakipah e kati. Numeinun jong nuisevin eiven, achedoh kit tan ahi, ken jong hoi kasah jeh chun, achena lang chu kave in ahile, tehsepun, katunu ahi, ahin tin, chuin ken jong nommo kasan, achom lang kave loi chel in ahi. Tehsepun jong aseiyin, Tupa, nikhat le kakoma nunga hicheho thu nung sei ding hi kahet masat ahi, atin, ken jong lungdong tah in kave in ahile, aman jong asei kit in, kum 6 masang thilsoh ahitai. Chapa ni kanei in, chanu khat kanei in ahi. Nikhat hi khola kachedoh pet un, kachapa aneojopa hin kaumlou pet u phat gom kom alan, aloi apaite toh ka in uva ju le sa aneuvin nomtah in hinkho amang un ahi. Amaho jong akham phat un kachapan jong adongmanu chu luppi ding tile adan, hitah chun aloiho toh akitho uvin, hun ama akichep nauvin, a-engbol tauvin ahi. Numeinun jong aki-engbolna chu athoh jou lou phat in athimil tan ahi. Chuin amahon jong athi a ahisah un numeinu ngong a chun khao akhipeh un ceiling fan a chun akhaidoh tauvin ahile, numeinu chu ana hing nalai in, chuin amahon jong kihinso jongle ithilbol u hi mi komin hin seidoh gen inte ati jeh un amoh vet tauvin ahi. Numeinu jong kihinso teina din akitom in apeng in ahile, vangin toh, gohat toh, kolphet toh ahile koiman apen gin ajahpeh tapon. Ama jong genthei tah in hiche lai chun ahaitan paipai tan ahi. Hiche asei chai chai chun tehsepun jong lungnommo tah in ahin ven, ken jong ale, He pu, nachate chu hoilang gei gam uva hitam, pha pha uva hinam katile, Tupa, hiche thilsoh jou lha li lha nga jouvin hiche jana numeinu engbol a pang jouse chu abol a kihe louvin, amaho le amaho melse tah in abanban in ahung kithat un ahi. Achaicainan kachapa bou avat phat in ama jong ati aja val in hiche jana athilbol ho jouse chu kakoma aseiyin, He pa, neihuhdoh in, atin akap tan ahi. Abolkhel vangin kacha ahin, ken jong huhna thei thei in kana huh in, ahinlah kahuhdoh jou poi, atin alhilong in ahi. Numeinu insung miten vang athi in akoi pouvin, nikhat le hung kile kit tei ding ahi, atin angah jing uve, tin aseiyin athipchet tan ahi. Chuin ken jong kadongin, Ale he pu, along chu hoiya nalupsah u ham katile alu apeiyin, Kahepoi, akivuina asei masangin athitai. Tupa, anopmo nan vang sang hih inlang, keiho jong hiche in a khu kum theilou phat un kajo un ahile, akichoh ho jong hapta khat kal aum thei pouvin. Hitia hapta khat kal um theilou phat un keiho koma ahung joh le kit un, ijat vei kajoh vang un, achaichaina le kei kom ahung lhung kit ji thotho uvin ahi. Rent house a kakoi jongle koima lhakhat kal aum thei ji pouvin, akichondoh paipai jiuvin ahi. Chuin ken jong, ale hepu, numeinu chu alim nakoi khat tou le neivetsah tango kati le ama jong insunga agalut in, lim khat agaladoh in ahin pen, ken jong kave in ahile, jana kamunu toh chun akivonna hon, agongso hon akibang chet in ahile, numeinu ahi ding chu kahin hetan ahi. Tehsepun jong asei kit in, tupa, hiche lai in a khu koima lhakhat kal um jou ji lou ahi. Hinlah nang tuchan a na um hi kalung adong e. Boi, neilungset in lang, ahithei ding le aphatna ding lampi khat neingaitopeh tango atin. Ken jong, hepu, numeinu hi amin ipi ham tin amin kadong tan ahi. Chuin kei jong inlang kile ding kati le, tehsepu tunu chu hung lhaidoh in, he o, bu le me ho jong kahon kop nei tai. Bu nen lang nomtah in kile in atin, chuin tehsepun jong, tupa, kati lou jong ba hi he e. An nen lang nomtah in inlanga kile in atin. Chuin ken jong kagel le nommo kasan, an neh jou teng kile dingin kaum tan ahi. Keihon jong bu kahin neh un, tehsepu tunu chu agu in kahin deicha tan ahi. Aman jong agu in eina ve jin, eivet teng le ahung nuiseu jin ahile, amel hoina chu akilang cheh jin ahi. An kaneh jing lai un, town sunga curfew akikoi a, koima in a kona apotdoh lou ding thupeh chu kahin ja tan ahile kalungthim a, itih tah le hitobang khat tou hi agingin, in a hin akium den dem tin kalungthim in kakipah in ahi. Tehsepu tunun jong hiche thu ajah jah chun, amai chu kipana maiso apun, jing niso bangin a-emsel in ahi. In kakal lhah theilou phat in hiche lai chun um den dingin kaum tan, alangkhat na curfew ahung um chu kakipah lheh in ahi. Sun nilhum a chun in a kaum un, keini jong kakihoulim lhon in kahung kingam sung lhon tan ahi. Kaum khom lhon chu nom kasan phat le nikho che lam kana hepon, nisa jong ana kihei in, alhumna lang ana jon tan ahi. Keini jong kakihoulim pum lhon in, bu le me ding kasem lhon in ahile, tehsepu jong ahung lut in eimudoh lhon phat in, anuiyin akiledoh kit tan ahi. An chu amin phat in kaneh uvin, kaneh jou uvin kei jong inlang kile ding kati le tehsepun, tupa, ahi hi e, nang jong gih den jeng tango atin, ken jong, hepu, akhoh hi e, inlang kile inge. In jong phatah a kikam lou hin, joteng gucha khat toh nalut kha le katin. Chuin tehsepun jong achapa chu akouvin eithah dingin asei tan ahi. Kei jong che ding katia gari chunga katoudoh le tehsepu tunu chu ahung lhai in, guhthim in lekha hal khat gari sunga chun ahung lehlut tan ahi. Chuin ken jong kave in ahile a number ahi chu kahen, kipah tah in inlang kahin jon tan ahi. In kahung lhun phat in eihung thah pa jong akile in, ken jong phatah in kot ho kakhah tup in candle ho kakikoi in kigosan kaum in, phone a message in numeinu toh chun kakitext lhon tan ahi. Jan asot phat in numeinun jong imut ding ati phat in keini jong mangpha kakithot to lhon in ama jong a imu tan ahi. Chomkhat kaga kijam le light ahung thi in, room sunga hui vot jinjen in ahung nunglut in hui nun jou a chun, room ninglang khat mun thim lah a numei mi khat einungngat puma atouva melse tah a akagin chu kahin ja tan ahi. Ken jong tija pumpum in kangai in ahile, aka pumpum in atahsa lang chat louva, alukeu seh, amit amai dang dehduh puma melse tah a kei lama ahung kihei chu kahin mu tan ahi. Hichun ahung dingdoh in, aka pumpum in melse tah a ol ol a kei lam jon in ahung tan ahi. Hichun kei jong tija pumpum in kamit kasing in, kakol kakisip in, amin chu kasam tan ahi. Hichun ama jong ading thim beh in, ken jong amin chu kakouvin tija pumpum in, nang mithi nahin, kei ahing kahi. Mithi le mihing alhakhom thei poi. Lunghang lheh jongle chun, nalhatna thei khat kihol in lang, hiche lai mun hi dalha tan katin ahi. Hitah chun ama jong ol ol a amaiso ahung kikhel in, adam lai mel ahin pu tan ahile, amel chu ahoi lheh in ahi. Ama jong uhpuh le hel in ading in lupna noi chu ako in, chupet tah chun light ahung phet in ahile, light phet kah a chun numeinu chu ana um tapon ahi. Chuin ken jong lungdong tah in kagel in, kalel val jeh in kana imu lhu tan ahi. Jingkah ahung hi phat in ken jong agan ne thei pen in kathil mu ho jouse chu tehsepu kom in kasei tan ahile, amaho jong ahung kipatdoh loi un ahung un, ahung lhun phat un kakitho un, lupna noiya plaster chu katuseh uvin lei chu kalai tauvin ahile, gu le chang kalaidoh uvin ahi. Amahon jong numeinu inkote chu ahetsah un, chonngai dol a bol dia kilom ho chu abolpeh tauvin ahi. Tehsepun jong achapan asuhkhel jeh a hichan a genthei athoh u chu agel le ala enan, a-in sunga sum le pai a kithopi jing dingin akitep tan ahi. Hiche ni a pat a chun, in a chun ima vang ati tapon, tehsepu tunu jong akipah lheh in, keini jong ol ol in kahung kingai pan lhon tan ahi. Ju le sa neh jeh a ichan a boina kitoh thei ham ti hi thusim phatetah a ngai hon ihet cheh diu ahin. Thusim apatna a pat achaina gei ngai ho chunga kakipana kahin phong in, thusim aban ana ngah kit taute.